Mandizukise inkosi. Ngiyabulisa ke kubo bonke abantwana bakaThixo ngegama likaJesu Kristu waseNazarete. Ndiyabonga kakhulu ukufumana eli thuba lokuba ndenze le video egameni likaJesu Kristu waseNazarete. Kwixesha elide uMoya Oyingcwele kufaneleke uba kwakukudala ndayayo kwiindawo ezinereyidiyo lo myalezo waziwe ngabantu bonke, kodwa uSathane uloko evale nangezimali okokuba ndingafumani ithuba lokuya kwezi ndawo. Nditshuthi ke namhlanje ndibonga kakhulu uYesu, ndimbulela ngondivulela ke eli thuba lokuthi ke ndicacise ukuthi kwenzeka ntoni na. Kodwa ke ndifuna nje ukucacisa okubalulekileyo uYesu andibonise kona. Ndivile abazalwane bemelana nezinto ezithethwayo neentshumayelo ukuthi isihoko asikho. Nam isihoko bendisazi ngezibhalo, bendisazi ezibhalweni, kodwa ke ngonyaka ka-2006 uYesu akathandanga ukuba ndisazi isihoko ezibhalweni, ngoba wandithatha ekuseni ngabo-3 wandisa esihokweni. Ukuba ndahamba indlela enjani andiyazi, kodwa endikwaziyo ukuba ndayoziqabuka ndiphakathi ezihokweni. Then into engumahluko kum kwizinto zonke endizivayo abazalwane bezithetha, andizange nditshe mna ngumlilo, kodwa ndandiwubona umlilo. Umlilo endawubonayo uzindidi ezimbini. Ndawubona umlilo omkhulu ngolona hlobo because isihoko sikhulu. Isihoko asiyonto engathi liwonti okanye engangewonti okanye sithi indawo nje engangedolophi. Sikhulu isihoko, ngoba lo mlilo ndandiwubona wawumkhulu ukwedlula iintaba ngokuphakama. Uyaqhuma, unento engathi bekutshiswa itayara, umlilo obomvu. Owesibini umlilo ndawubona phantsi, uze kuyibona indlela xa uhamba endleleni ubone phaa phambili bangathi kukho amanzi. Then ndabona into enjalo, owesibini umlilo. Then xa ndifika apho ndafika kukhona intombazane eyasweleka ndisandawufika kwindawo yasePierstein. Ndandiye emvuselelweni khona apho. Yaba yeyokuqala ukuba ndiyivuselele, ndiyimemele emvuselelweni, kodwa ngelishwa yala ayafuna isithi inecawe yayo. Andizange ke ndibe nento kwenza oko ke, ndayiyekela ndaqhubeka nemvuselelo. Then ekuqhubekeni kwam nemvuselelo, ngelanga elilodwa ekuseni ndazokuthathwa ke ngoku ndasiwa esihokweni. Ndafika phaa kukho le ntombazana. Kule ndawo ndandisiwe kuyo ndandingayazi mna ukuba sisihoko. Ndafika kwindawo enebhanka, i-bank stool ezinde. Andiziboni apho ziqala khona, ndizibona lapho ziphela khona. Ndafika le ntombazane ihleli phaa. Ngomoya nxa ndihleli phaa nam ndafika ndahlala ecankwayo. Ngomoya njengoba ndihleli phaya ndandisiva apha emva kwam ukuba umnintshi umntu osesihokweni. So ndeva nencwina
ncwina abantu bekhala kabuhlungu. Uyabona umntu nje olapha emhlabeni, uma ungayiva incwina yaba bantu, indlela abancwina bekhala kabuhlungu ngayo, ungathi uma unoyiva ungafa ngendlela ebuhlungu ngayo. Ndahlala phaa ke, kwafika ilizwi kum, akufikanga mntu ndimbona. Kwafika ilizwi elithi, thatha le ntombazana uyibonise isihoko. Ndaqala uyazi le ndawo ndikuyo kusesihogweni because bendingayazi. Then ndayithatha ke ndahamba nayo. Apha phambi kwam kukhona i-building enkulu, ingangangentaba, inkulu le building, ayinazifestire. Le ntombazane yona ibingaboni phaa phakathi, kodwa awam amehlo ayebona phaa phakathi kule building. Then into endiyibonayo phaa phakathi, ndibona oonesi noogqirha nabantu abanintshi abahlabanayo, bayahlabana. Oonesi noogqirha bayathunga njengoko bahlale benza ezibhedlele. Bayathunga, bathunga aba bantu bahlatyiweyo. And aba bantu ngendlela abandlongondlongo ngayo, bajikele bahlabe noonesi noogqirha. Noogqirha badinwe, bathathe kwa imela nabo bahlabe kwalapha kwizigulane. Kodwa bezaba sebeyenzile loo nto, kuzawufuneka babuyele back benze umsebenzi wabo. Ngoba into ubuphila yona xa usesihogweni uzawuyenza, noba yinto enjanina obuyenza and ubuyithanda, uzawufika phaa uyenze. Izinto ezininji anikwazi ukuthi ugqirha obunesi yisisono, ayisosono bazalwane. Qha kukuthi umntu le nto ayiyo ayiphakamise, ale ukwazi uThixo, ayiphakamise ngaphezu kukaThixo. Futhi angabazi abantu, azi yena yedwa umntu ophucukileyo. Then ke yiloo ndawo ke eyabangela ukuba aba bantu basiwe kulaa ndawo and futhi benze laa msebenzi bebewenza bengekafi. Then ke njengoba ndisondela apha ke ngoku kule ntaba, kuhle indoda ngeziteps endlongondlongo ngelona hlobo. And xa ndiyijonga ndaqonda uba noba ndingabaleka angeke ndiyishiye le indoda. Ndajika ndayikhalimela ngegama likaYesu. Ndayikhalimela yakrempa yancinci nakunempuku, yabuyela. Then ke ndathatha le ntombazane sabuyela back kulaa ndawo besihleli kuyo. Into yokuqala endiyibonileyo esihogweni ngumlilo. Eyesibini, into ubuyenza ungekafi nxa ufika phaa uza kwenza yona. Eyesithathu, igama likaYesu li-operator all over. Akukho apho lingasebenzi khona igama likaYesu. Then ke ngoku xa ndifika apha ke ndihlale, ndifumanise ukuba aba bantu njengoba bentswina kabuhlungu, bekhala kabuhlungu, ukhona lo mntu bamoyikayo. Lo mntu uzawuvela ngapha kwalo mlilo, kodwa mna ndayazi ukuba lo mntu uzawuvela pha nguJesu. Then ke ngoku emveni koko, engakange ade avele, ndathathwa ndabuyiselwa endlini. Xa ndibuyiselwa endlini ndaqaphela ukuba bendilele ndizigqumile. Xa ndifika phaya, le nto yonke bendiyibona phaa imasikizi ndiyayibona. Yonke into ibisenzeka phaa ndiyayibona. Uloyiko lam ke ngoku, xa ndicimele ndiyayibona, ndityhile ingubo ndiyayibona. Emveni kwexesha ndisenza le nto, ndisoyika, ndigqushalaza kule ndawo ndilili kuyo, kwasuke kwahlala indoda apha ecankwam. Akukho situlo sasiphaya, kodwa yahlala as if ihleli esitulweni. Yathetha nam, yathi, Mbewu, uThixo uyayithanda imfundiso yakho. Then yathi, and into endiyiqaphelayo njengoba sithetha nayo, akho mntu uvula umlomo, nam andivuli umlomo, naye akavuli umlomo.
uyayiva into endiyithethayo, nam ndiyayiva into ayithethayo, siyaphendulana. Uthe xa egqiba kutsho wathi, ungaze wonyelise nalinye ibandla. Ukuba ngaba unako uncede, but ungonyelisi. Then ke bazalwane, emveni koko athi kum, uyayazi na ukuba ezulwini kuzawungenwa ngepercentage? Ndiphendule ke ndithi ubuncikane ndizifundile izibhalo kodwa andifumananga indawo ethetha ngepercentage. Athi kum, phambi uba andibonise amabandla, athi kum kuzongenwa ngepercentage ezulwini. Athi okugqiba atsale onke amabandla enza isangqa esikhulu. Mna ndandiyazi uba ngamabandla, omnye umntu oba engajonga ezawubona iinkwenkwezi. Amabandla ayerepresentwa ziinkwenkwezi. Isangqa esikhulu kakhulu isangqa esikhulu. Wathi kula mabandla ibandla elinepercentage eliphezulu ngu-48%. Ndothuka, into endothusayo kukuba kaloku uthe kum kuqala kuzawungenwa ezulwini ngepercentage, and then this percentage izobe ingu-100%. Then ke indothuse kakhulu loo nto ukuba kula mabandla onke elona linepercentage ephezulu lino-48%. Hayi, ndibuze ukuba kukwenzela uba elilandelayo lino-30%. Athi hayi. Ndihle ndithi 20%. Athi hayi. Yho, abantu bazawuphelela phi Nkosi yam? Ndihle ndithi 10%. Athi not 10%, ibandla elilandela ela ngokwepercentage lino-5%. Mamela ke, akandixelelanga ipercentage yam ithini. Koko into ayithethileyo nje kuphela, uthe uThixo uyayithanda imfundiso yakho. Then ke ngoku abuye ke ngoku ndimangalisiwe ukuba kuzawungenwa ezulwini ngepercentage, and loo percentage ngu-100%. Then ndibe ke ngoku kuthiwa kula mabandla amangaka onke kaThixo elona linepercentage ephezulu ngu-48%. Ibe buhlungu intliziyo yam kwangoko, ngoba into endenza buhlungu yile yokuba abantu bayafa kuwo onke la mabandla, and abazalwane banelizwi abalithethayo, banoyola abafi abafele enkosini. Ukanti kuzawungenwa ezulwini ngepercentage. Amabandla amanayo, andiboniswanga noba linye ekuthiwa lino-100%, uqalwe ku-48%. Bayafa abantu, bayangcwatywa abantu. Umbuzo wam ke, bayaphi aba bantu bangaka? Then ndiqonda uba ndiyakulanda ke uBrother Enigma ayithethileyo, abantu abangayikholelwayo bathi amaKrestu maninji ezihogweni. Andizokuthetha ngayo ke bingeyoyami kaBrother Enigma ayityhilelwe nguYesu. Then ke aqale ke ngoku andifundise, athi kum, uyakhumbulana ngexesha lesinagogu? Ndivume. Athi ngexesha lesinagogu bekukho amagumbi amabini. Igumbi lokuqala beliyingcwele, elesibini iyingcwele kangcwele, where God is, apho uThixo akhona. Then ke uthi khumbula kaloku phaya bekungena engcweleni ababingeleli, abapristi bodwa, and then ke kwingcwele kangcwele kungena umpristi abe mnye ngonyaka. Uthi ke ngoku njengoba bekungena engcweleni abapristi bodwa, uthi khumbula ke ngoku ke ukuphuma kwemphefumlo wenkosi kwakrazuka ikhuselo lengcwele. Then ke labe likrazukile ikhuselo lengcwele, uthi kwakusenzelwa okokuba ingabisaba ngabapristi bodwa,
abangenayo engcweleni, wonke umuntu avumeleke angene engcweleni. That's why ke ngoku abantu bezawungena ezulwini ngo-100%, ngoba uYesu uphuma komphefumlo wakhe walikrazula ikhuselo lengcwele, ukuze kungabi sangena befundisi bodwa, kodwa kungene ibandla, lonke ibandla lingene ezulwini ngo-100%. Then ke emveni koko endicacisele loo nto leyo, ndeva ukuthi kubuhlungu kum xa ndijonga la mabandla amangaka. Kubeka phi ke ngoku, bayaphi aba bantu bangaka bafayo kula mabandla bangcwatywayo? Simile ngelizwi elithi banoyola bafa bafele enkosini, kanti kufa abantu abangenayanga u-100%. Then ke uYesu undibonise le ndawo so that ndikwazi ukwazisa abantu bazame ukuphila impilo engcwele. U-100% yimpilo engcwele. Awungeke wambona uThixo ungayiphili impilo engcwele. Fanele ke abazalwane bangathi impilo engcwele eyabefundisi, impilo engcwele eyabo bonke abantwana bakaThixo. Usindisiwe, umamkele uYesu, ubekwe izandla, wamkele umoya oyingcwele, ke ngoku ufuna ukuphile impilo engcwele. Ake siqapheleni la mazwi akwincwadi yasemaHebhere, uchapter 10 verse 26. Chapter 10 verse 26 bazalwane ithi, xa sithi sone ngabomu emveni basakwamkelayo ukwazi inyaniso. Nibambe bazalwane, nibambe u-100% wenze kanjani, u-100% uluzwa njani, ungamluza njani u-100%. Uthi akusekho dini ngenxa yesono, meaning that alukho uxolelo lezono. Xa usona ngabomi emveni kokuba uyamkele ukwazi inyaniso. Okwesibini ithi, obegiba okaMoses umthetho ebebulawa kungekho tarhu. Ithi ke ngoku niba kobeka phina kosengela phansi igazi likaJesu, alibalele ekuthini liqambi, igazi lomqophiso, igazi bazalwane esisindiswa ngalo, igazi esihlanjwa ngalo ezonweni. Kobeka phina ukubethwa okubi, omnyathelela phansi unyana kaThixo uJesu, walibalela ekuthini liqambi igazi asihlambulule ngalo. Qhubeka ithi, awugxeke umoya oyingcwele. Nanzi ke ngoku izinto ezimbini ezinzima bazalwane, ngoba siyona kaninzi. Abazalwane abazimiselanga ekuphileni impilo engcwele. Ndiyathandaza uYesu makabancede abantwana bakaThixo, abavulele umnyango, avule inhliziyo zabo bakwazi ukuphila impilo engcwele. Awuzokuthuka ezulwini impilo engcwele, njengoba uYesu ebeke apha emhlabeni amadoda awathembileyo aza kufundisa ngobungcwele, uzawuphila njani ukuze ulungele ukwenza lo 100%. Ndishuthi ke bazalwane, bendithi le ndawo makhe ndiyithethe, ndilumkise abantwana bakaThixo, mabaphakame, baphaphame, maliphaphame ibandla likaJesu, ngoba u-100% asiyontwana yokudlala. Mabazamele ukuphila impilo engcwele. Ibandla likaThixo maliphile impilo engcwele. Ibandla likaThixo malingacompromise, mabohlukana abantu nobutshomi, ngoba ubutshomi yenye into ebangela uba abantu bacompromise, angafuni uyimela ivangeli ngokupheleleyo ngenxeni yokuba utshomi wakhe ephila le mpilo ayiphelayo. Thina kufanelekile sibe ngamakheswa, fanelekile thina siphile impilo eyodwa, fanelekile thina sihloniphe kuphela uJesu, fanelekile soyike kuphela uJesu, singoyiki abantu kodwa soyike umdali wezulu nomhlaba.
Enkosi ke bazalwane bam, ndithi andime kanye kuloo ndawo anisikelele uYesu, niqaphele isihogo sikhona, izulu likhona, anisikelele uYesu, nisalungiselela, nithathe isigqibo sokokuba starting today ndizawuphila impilo engcwele. Ibalulekile inhlambululo ke bazalwane. Abazalwane, ungahlambululi namhlanje ngomso ubuyele kwesa sono, uphinde uhlambulule, uphinde ubuyele kwesa sono. Ayilunganga loo nto bazalwane. Uma siliva izwi likaThixo lithi osivumayo isono asishiye uzokwenzelwa inceba. Awusivumi isono usibuyele, kodwa uyasivuma isono usishiye uzokwenzelwa inceba. Thina bazalwane soyika uba zibharu, soyika ukuklaswa lilizwe, ilizwe lisibonisa ukuba asinto. Singafuni ke ngokuthini ukuhamba ngemithetho kaThixo, sifuna ukukholisa ilizwe, singamhloneli uThixo. Ndiyabonga egameni lenkosi Yesu, maliphaphame ibandla likaThixo, liphile impilo engcwele, lihloniphe kuphela unyana kaThixo, lihloniphe kuphela amazulu, ngegama nangegunya lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Uqaphele bazalwane izinto enizifundiswayo, nawe unelungelo lokuphengulula izibhalo. IBhayibhile funeke siziphengulule izibhalo ngoba zona zingqina ngoJesu. Nkosi ke bazalwane, anisikelele uYesu in the mighty name of Jesus.